Karbi Anglong Autonomous Council pen kehokpon ningkan 2025 non kevangji Arkoi chiklo niphai 11 arni Karbi Anglong Autonomous Council pen kehokpon public interaction mate halaso constituency arlo kedo party dhorom chipupepin pen, khei chipupepin pen, halaso ahavar along, halaso constituency isi isi pen kachingthur asai angdeng kapachunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kechengsi asai angdeng lake Korkanthi constituency along pensi chengpon-ikpo. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen mate Team Karbi Anglong pen ahin pen je Korkanthi along kedo Karbi Rong Asar akehai atum pen chenglok, amekar atum pen chenglok, kethek kere atum pen chenglok, sorkari gaonbura pen chenglok, hadak abarim a-CEM pen chenglok, abarim a-EM pen chenglok, abarim MAC pen chenglok, abarim MLA jongsi do pulote, halaso amei along budi sore pen chenglok, arongtin ahavar along, arongtin along kopipi asai angdeng keklemsi kachingthur asai angdeng kosonsi mesen kapachunji ma, laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen kephapon interaction program mate lam kachepechoi mate budi sore kachepi halaso arni hokponlo. Lasi halaso arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chenglok neli methanglo, lapen anparta me department EM kedo-an, lapen anparta me MAC kedo-an, lapen anparta me MLA kedo-an, MP, lapen anparta me Karbi Anglong Autonomous Council pen Principal Secretary pen chenglok, Secretary, Joint Secretary, Under Secretary, lapen ke officers kedo-an Karbi Anglong Autonomous Council along non klemvoi officers kedo-an pen chenglok, District Commissioner lapen ke Superintendent of Police, DC lapen SP tame halaso amei along interaction program mate lam kachepechoi laso amei along nangchetongdunji, lapen rat aning kehang, halaso aning kehang asai angdeng isi isi pen kapachunji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen dengponpo pusi nangtum aphan pachinilo. Lasi neli party dhorom chipupepin pen, khei chipupepin pen halaso interaction program along mate lam kachepechoi mate budi sore kachepi kachingthur asai angdeng aphan nangchetongdun-etji aphan Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kedo-an a constituency along kethikponji mate kehokpon halaso asai angdeng along nangchetongdun-etji aphan neli ahin pen choningrilo. Lapen ke ilitum halaso constituency along kedo-an rong asar pen chenglok, council pen kehangpon, dak aphai kedo-an atum pen ako an esan mate mari chorapetji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen thikponlo. Lasi neli nangtum aphan party dhorom chipupepin pen halaso lam kachepechoi mate interaction program along nangchetong-etji aphansi choningri-iklo. Kardom.